Yo les potes, yo tout le monde, on se retrouve pour une nouvelle vidéo Brawl Stars avec un très gros pack opening sur mon gros compte avec la sortie des deux nouveaux persos Béa et Max que je vais essayer de débloquer. Du coup, vous pouvez voir 70 petites boîtes, 6 grosses boîtes. Je peux vous dire que ça va envoyer du lourd et j'aimerais bien avoir Béa, Max et si une légendaire. Allez, on va commencer le pack opening. Et espérons avoir beaucoup de gemmes puisqu'il y a une méga boîte dans le shop. Je pense. Ah non. Mais essayez au moins d'avoir une méga boîte ou une grosse boîte. Bah là j'ai déjà une grosse boîte. Huit gemmes. Oh. Allez. On envoie du pack opening. Mais j'ai beaucoup de gemmes là, c'est bien. Ouf, le gros lag. Allez. Le lag immense. Le lag immense. Pour avoir rien du tout, c'est bien. Génial. Allez. Encore un gros lag, mais vraiment, ça fait que laguer. Mais pourquoi que des gros lags? Sérieusement. En plus, il m'envoie même pas de lourd. Au moins BA. S'il vous plaît. Dans ce pack opening, au moins BA. Au moins BA. Ce serait énorme. Ou un pouvoir star. Allez, on va enchaîner avec une grosse boîte. 8 gemmes. Oh. Léon, je viens de débloquer Léon, les amis. Oh, c'est énorme. Ma première légendaire. On va la mettre tout de suite. Ma première légendaire. Allez, il nous reste 54 petites boîtes et 5 grosses boîtes pour avoir du lourd. Léon, j'ai pas eu le temps de prendre le screen. Oh non. Bon, allez. On veut avoir BI Spike. On va d'abord regarder notre pourcentage de légendaire. S'il a gravement baissé. Bon, ça va. On peut quand même avoir B. Ah, on peut quand même avoir B. Et je pense qu'on pourra s'acheter une méga boîte. Dans le shop. Allez, on y croit. Je viens d'avoir Léon, du coup je suis content. Léon. Pour voir ça. Oh là là, ça va être un gros. Pack opening, ça je le sens. Allez, s'il vous plaît, BA. J'aime bien les gros. Max. Non, c'est énorme. Non, c'est énorme. Non. Il me faut BA. Et c'est bon. Espérons avoir beaucoup de points. Beaucoup de points. Non, c'est énorme là. C'est énorme. Crescendo. Et par contre, mon pourcentage de légendaire là, il va vraiment baisser. Allez, BA, ce serait énorme. Oh, c'est énorme. Oh, 6 Léon, c'est pas mal. Allez, du max, du Léon, 3 gemmes. Ok. Du max, du Léon, 5 gemmes. Oh. Grosse boîte, méga boîte, grosse boîte après. Comme double 1, nickel. Allez, grosse boîte, s'il vous plaît. Du max et du Léon. Léon, yes. Du max, s'il vous plaît, du max. Du max et du Léon, s'il vous plaît. Mais gros pack opening, je débloque Léon, un pouvoir star.
et une mythique et max. C'est énorme. Énormissime. 10 max, nickel. Allez. Grosse boîte. Ok. On va pouvoir refaire un petit pack opening. Ça va être cool. Max, allez. Au moins, là, j'ai 2 nouveaux persos. Tous les 2 pouvoirs 2. Allez, gros lag, s'il vous plaît, BA. Bon, ce sera rien. Hop là. Allez, mais ça fait que de laguer. Ça fait que de laguer. Ben oui, ça fait que de laguer, mais rien. Encore pour ces gros packs opening. Gros pack opening. Je suis à plus de moins de la moitié là. Et je sens que je vais rien avoir. On va regarder. Re-regarder. Le pourcentage de légendaire. 7-1. Et si je n'ai pas beaucoup de points de pouvoir, j'achèterai l'offre. Non, une méga boîte. Une méga boîte. C'est mieux, non. L'offre. Bah, ou un skin. Pas mal. Grosse boîte. Allez. 5 tickets. Oh là là. Je vais pouvoir vous refaire un pack opening ticket. Hein. Avec les tickets que j'ai là, je vais pouvoir vous en refaire. Hein. Allez, BA. Oh non. Allez, on y croit, BA là. En 20 petites boîtes, ça... ouais. C'est possible. Car j'ai eu max 3 gemmes. J'ai eu max Léon. Et si j'ai pas BA, je comprends pas. Allez. On continue l'ouverture de boîte. Le lag ici. 30 tickets. Je vous dis, on fait une pause dans 5 petites boîtes et une grosse boîte. On fait une pause et on va refaire. Comment dire? On va prendre Léon. On va faire combat de géant. Regardez, 32 tickets. Ça va piquer, hein. Hop là. Ça va être énorme. Hein, parce que... Allez, BA. Non, rien. 5 Léons, pas mal. En vrai, c'est pas mal. Allez. 12e. Oh là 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 là. On est gâtés, hein. Ouh. Léon, on va essayer de l'améliorer. Allez, on va prendre Léon. Et on va jouer un combat de géant. x20. Allez, on y croit. Léon. Pour commencer. Et une BA. Oh, bug de cours, attendez. Hop là. Ça va aller vite. Hein. Ne vous inquiétez pas. Je suis désolé hein, pour les bugs de connexion, mais en tout cas, l'immense pack opening. BA. Non, BA pas encore débloqué, mais Max et Léon. Énorme. Tout simplement. Allez, on va pouvoir bien les aider. Je dirais pas. Léon, il est bien. Allez, je lui ai mis des dégâts. Je le trouve rapide. Je sais pas pourquoi, mais je le trouve rapide. Elle a très bien joué, hein, mais là, on commence à bien se développer. En 20 secondes, on lui a enlevé plus de la moitié de sa vie.
On a de la chance. Hop là. Ça, c'est très bien joué ce que j'ai fait. Allez, là, faut mettre des dégâts. 23%. On attend pour relancer. C'est qui en fait qui fait ça? Allez, là, faut y aller. Faut y aller, là, sinon on va perdre. Non, je le sens pas. Je sais pas pourquoi je le sens pas. Allez, je l'ai tué, s'il vous plaît. Gagné? Non! Dommage. 380. 760. 17, hein. Je joue pas très bien, hein. Du coup, on va prendre Jessie. Non. On va prendre Max. On garde Léon. Non, on va garder Léon. Ça, c'est Léon. Faut que je m'habitue à jouer avec lui. Et c'est un Max. Par contre, faut faire attention à Max, hein. On reste groupé avec Max, ok? Faut rester groupé. Faut rester groupé. Par contre, il est très rapide. Ça va être chiant. Par contre, l'automatique, là... Ouh! Oh, je me prends une balle. On peut lui faire des dégâts, hein, Max. Faut surtout très bien rester groupé. Et il peut s'enfuir à tout moment. Regardez, hop, il s'enfuit. Ça, c'est chiant. Oh, j'ai tout pris. Mise à jour. Oh, j'ai mal joué. Oh non, très bien joué. Bon, je lui ai mis des petits dégâts, mais c'est pas encore fou, quoi. Ben, ce qui est chiant avec Max, c'est qu'il va tout faire pour s'enfuir. Mais c'est moi, je suis le seul à lui faire des dégâts, c'est pas normal. Oh, je suis le seul. La preuve il a l'air vraiment ultra puissant, Max. J'ai loupé tous mes auto-shoots à cause de lui. Pas à cause de lui. Là, il sait qui a gagné, c'est fou. C'est foutu. Allez, au moins 3 boîtes. Allez, mais laisse-toi faire, là, tu sais que t'as gagné. Tu vas voir, c'est moi qui vais le terminer. Si je le termine pas, je comprends pas. Ah bah, je comprends pas. Ah, c'est pas moi qui le termine. 2 minutes 38. Je suis avec des gens pouvoir qui ont 0 trophée. Et ça, c'est chiant. Bon, même dans tous les cas. Allez, mode cadeau, on va porter chance. Pour la petite BA. C'est quoi cette caisse? Première fois que je chope 3 points de pouvoir. Hein. Oh, pouvoir star. 2 pouvoir star, 2 nouveaux persos. Épique. BA, s'il vous plaît. Avec le nez. Et bah rien. 77. 3 gemmes, s'il vous plaît.
4 max, s'il vous plaît. Du max, du Léon, ce serait énorme. Je la sens bien. Ah non, pas du tout. Allez. Oh, du Léon, bientôt max. Bientôt pouvoir supérieur. Et je veux pas du Karl, du Bambino, je veux pas. Là, il me donne plus de... Oh, juste au moment où je dis il me donne plus de gemmes, bah j'en ai. Allez. Par contre, 21. Oui, 25. Oh, je spam puisque je veux avoir BA. J'ai tout sauf BA. Oh, là c'est la grosse boîte qui lag, ça y est. Bon, on va forcer la chance. Vous savez quoi? Chiffre 6. Et y a rien. Logique. J'aurais jamais dû. Hein. Là, je suis en train de regretter ce que j'ai fait. Je sais pas pourquoi, j'ai regretté. Jean, pouvoir 9, ok. T'as aussi Poco, pouvoir 9. Lui, Colt, je sais pas si je l'ai max. Ah si, bah, je l'ai max, Colt. Colt. Non. Non. En vrai, on va garder Poco. Poco. Et les autres pièces, bah, on va les garder pour améliorer les deux. Les deux Cho. En vrai, là, j'ai trop bien joué. Ce que j'ai fait, c'est trop bien. Alors, là, on va prendre Max. Parce que je sens que je vais être celui du milieu. Une Piper, là, on va l'allumer. Là, on allume la Piper. Là, faut l'allumer, la Piper. Elle est vraiment conne, en plus. Se mettre dans l'axe, c'est vraiment nul. Allez, là, on l'allume. Là, on l'allume. Regardez comment on l'allume. Faut rester tout près. Ah, je suis mort. Oh oh. Regarde, il n'y a que son ulti qui fait des... On l'allume. La pauvre. La pauvre, on l'a allumé. 43 secondes. Oh, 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 c'est énorme. 280. On espère avoir un nouveau perso là. Allez, s'il vous plaît, Béa. Béa, qu'est-ce que tu fous, Béa? Qu'est-ce que tu fous? 4 Léons. C'est de la merde. Allez, on refait une partie comme ça va être drôle. Vous savez pourquoi? Parce que ça va être moi. Toujours pas. Ça va être un max. Ça va être chaud. Faut rester groupé. Oh, ils comprennent rien. Ils comprennent rien. Chiant. Là, il est là-bas. Là, il est là-bas. Du coup, faut lui mettre des petits coups de pression. Voilà, au max, faut bien rester à côté. Mec, il a jamais réussi à me toucher. À me tuer. À part maintenant. Yes. Au moins, je fais des dégâts. Oh, comme ça, pour aller 10 fois plus vite, c'est bien. Là, tuer 2 fois, ça c'est chiant par contre.
Mais pourquoi il va à l'endroit où on respawn? Con, lui. Allez, au moins j'ai réussi à toucher les gens. Et là, vous l'allumez, là, vous l'allumez. Ça. Allez, victoire! Non, vous l'avez pas eu. Ah! Let's go! J'ai eu max. Allez, s'il vous plaît, une boîte. 69. Je sais pas du coup si j'ai... Oh oui, une boîte. Du max ou du lait? 12 pièces, ok, c'est de la merde. Oh, tout de la merde, c'est drôle. Bon, on va passer sur mon gros compte. Mon petit compte. Ça fait combien de temps? Yo les potes, c'est la fin de cette première partie de la vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Et si c'est le cas, n'hésitez pas à lâcher le plus gros pouce